Akemanya Jumatatu nsema senchera ere yoboikiranu awase abamenyi ko rwasensemo yari ya mutari ejo gotoka imeye wodi ya Masige East babere bakugania enyagetari yabete gochaka korosi wachinga kichobora ibwo mucumbe umukuru w'ensemeyo ebe ege korosi wago kwana chinga kicho nigo babere bakwerera egatyama kongu ayo bawetera ayo konyora obuwenya nabona nigo bateruna amagacha yo arese chinsemecho nigo atgere ko ba amagacho yetugo tubaganire abarayiko rwase orogongo rugo chamo na kubwatrana eriyo kogorora enyagetari yo asoko bachinga kinyororo cyokonyora obokoreri asensemo yobowenya muri keto Paul Kapokara no roboti rwaso wime kurenga namo nabamenya bega kurwasi nseme chiga cyari motari iyo tokeme ye wadi ya Masige East nigo bagendere ko bakwimburungalire kubwatekanamo ninyagitari yagachi twasaja iga enga kintambe anene chingaki omojumbe manoti alengo mu bunge wegabono nigitigarita ko balitombe into korenga namo nabarabu bagoteba nechombe chikolisi na kurara saja iga ninyagitari ene nkorokuru manoti bakabana iga nanyine para otochandegete nano chembe na chimenya tesku ninyagitari takonye turwali gutobwene nigo bagendere ko bakwimurungalire na kubodia Aikurwa sorogongoro igakubwatira na bunenchire ya muyokoro isinyagitari iyo elinyara ko bageko bakonya yakiri nyonyo mwara inanja atokonye omo musie oregeti bana mitume atoligerie omorayo yo oregeti oromo chumbe atoligerie gabane atokonye egara torwarigu kenyo okonyara gwekera omujumbe obiri motai pamoja na musie oregeti babwatira no mugabana batokonye galia motari aito cyanye bitale yabira matuka mange kuri yakarose tigu ebita bikarose kubyanda yagitu yagitoka wana batojande gete nanye nabo nigo bamentere nga nigo bale ange kunyara ko bakojesira enyagitali yiga ngonyene kingese kibolemo nabo bakomenta atu atebitu tokalime cyoga tokalima pi mutoboro otobwatisi uyu wanje otobwatisi ndinturuete pakanyoye kare cyo chiko sinya tantu komente ko chirogoro tobanyoye ni atinini babekecho nigo bakwerera enjira bagendera ko bagochandika samatuka matambe kuri yobogwenya bono nigo basabira baraya bega kubwatira nerikoreto bogwenya angina sebale tote kakinya sawo atokonye echo yeche yani nyagitari yecha nyone kindigecha abantu barwadwa ekatu akora nyo fast yite kana na umene nyono kokoro na bwande bugai twachande kirame tukamage ne bori kuoma na bono gekeberege kunda sio sinko ganda ngai ko anda mpaka kiamo kamango ande nyagitari yere sali mutaki igano nyumpa imotale ngokwancha banji baitu ba Masige East twachandika baitonjira babwatangana kumwale ngokwanja bakora masikani moto konye kurumbaraga mitume ndro shiwande ochikinji bwanganye kolenjira ginko reporter getasini kwa wanjite kya Ndizi TV inje konkoro kwa Polycarp Okara.